ดีค่ะวันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานบาบาลอสซาค่ะอยู่ที่ชลบุรีนะคะเป็นโรงงานทำเรือค่ะแล้วก็เป็นโรงงานทำเครื่องบินด้วยค่ะแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เขาทำอะไรบ้างค่อนข้างเอ็กซ์คลูซีฟมากเลยค่ะไปดูกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูชิ้นงานกันนะคะตัวนี้ค่ะที่นี่เขา infusion ไว้นะคะแล้วก็จะทิ้งไว้ให้แห้งเป็นฟูเคียวค่ะ24 ชั่วโมงค่ะระหว่างนี้เรามาดูกันก่อนเนาะว่าข้างในเนี้ยเขาวางเลเยอร์วางผ้ากันยังไงคะมาดูกันเลยค่ะนี่นะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นโมชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็อันนี้ขั้นตอนเขาบอกว่าทำโดยเหมือนเป็นแซนด์วิชคอร์ค่ะก็เราจะวางผ้าไบแอคไปก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยโฟม PVC ค่ะแล้วก็วางผ้าไบแอคไปอีกชั้นหนึ่งค่ะก็วิธีวางผ้านะคะเขาจะเอารีลิทฟิล์มค่ะวางลงไปก่อนเนาะอยู่ตรงนี้ตัวนี้นะคะเขาใช้แบบมีรูค่ะแล้วก็จะตามด้วยผิวพายเขาจะปูเป็นผืนผ้ายาวๆค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้ช่องลมช่องดูดนะคะแล้วก็จะตามด้วยติดมือแล้วก็จะตามด้วยโฟมมีเดียค่ะโฟมมีเดียจะเป็นตาข่ายสีเขียวนี่แล้วก็จะมีบีเดอร์ที่นี่นะคะเขาจะไม่วางปูกับชิ้นงานเขาจะมาแปะตรงนี้แค่ขอบเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีแบ็กกิ้งฟิล์มก่อนแบ็กกิ้งฟิล์มเราจะใส่ท่อสไปรัลนะคะจะเป็นท่อเกลียวค่ะจะวางไว้ด้านข้างตรงนี้แหละแล้วจากนั้นเราก็มีแบ็กกิ้งฟิล์มแล้วก็จะมีซีแลนเทปตัวนี้ค่ะสีดำหรือว่าเป็นกาวขี้หมานั่นเองจากนั้นเราก็จะดูดน้ำยาออกค่ะขั้นตอนก็ง่ายๆประมาณนี้ค่ะวันนี้นะคะคุณคริสตองค่ะจะมาสาธิตวิธีการทำ infusion นะคะของเรือคายักค่ะ so are we gonna start right Okay, so today, well, basically yesterday my team laminated. So we laminated with Biax 150 gram and some... which is carbon? Which is carbon, yeah. It's actually T700 carbon that we got from Alpha. And then we put some core, which is PVC core 3 millimeters, and then another carbon ply, right? And after doing that, they prepared for an infusion, right? Yeah. So it's a process with different consumable materials inside, including PO ply, a mesh, spiral, and all the infusion lines. And what we're gonna use today is the Sicomin SR1710, which is a high modulus infusion resin. And we're using the 8822 hardener because it's an infusion hardener for that specific. And low viscosity, right? It's a low viscosity. Actually, the viscosity of this resin is so low that the infusion is very, very fast. So we have to slow it down. You will see now in the process, somebody you can come and do it. Somebody's going to start with a center line here, so you can see how fast it infuses, right? ค่ะตอนนี้นะคะคุณคริสตองบอกว่าเรากำลังดูดน้ำยา infusion นะคะที่สูตรเป็นความหนืดต่ำมากค่ะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าน้ำยาเนี่ยจะเดินเร็วมากเลยค่ะคือเราจะดูดกันในท้องเรือเลยนี่นะคะนี่ค่ะน้ำยาเดินมาแล้วค่ะ Yeah, it's going really fast. It goes really fast. Yeah. The problem we have, if it goes too fast, the top carbon infuses, the top skin infuses very fast, and there's a core inside, and the core is thin, it's 3 millimeters. So basically, if you go too fast, the resin doesn't have time to go through the core into the bottom skin, right? Yeah. So this is the core we use, right? This is by that PVC core, right? Yes. So basically, the core is in between the two skins, okay? Yes. And if you go too fast, because there's only holes in this core, and if it goes too fast, you trap the air on the skin underneath, right? So this is why we go really slow, so the resin has time to go underneath. Because on top we can go, if it's only carbon fiber with no core, we can go really fast, it doesn't matter. But if it's like this, we have to go slow because of the core. ค่ะตอนนี้นะคะเขาก็อธิบายว่าคือน้ำยาเรซินค่ะจะไม่สามารถที่แบบใช้ที่สุดเร็วที่สุดได้เลยค่ะเพราะว่าเราจะมีโฟม PVC ค่ะตรงนี้แบบ3มิลอยู่ค่ะถ้าเกิดสมมติว่ามันมีความหนืดแบบเร็วมากปุ๊บคราวนี้คือเขาก็จะผ่านโฟมไปเลยแต่ว่าผ่านจุดค่ะฉะนั้นตัวน้ำยาเรซินนะคะความหนืดมีความสำคัญมากเลยค่ะฉะนั้นเราต้องหาบาลานซ์ให้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มีโฟมเนี่ยก็คือเราก็จะใช้สูตรที่เป็นแบบว่าอินฟิวแบบว่าความหนืดต่ำแบบ
ผ่านเร็วสูงสุดอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นโฟมค่ะ PVC แบบ3 มิลนะคะตัวนี้ค่ะที่เป็นแซนด์วิชคอข้างในค่ะมาดูกันนะคะว่าเนี่ยเขาจะดูดอะเต็มลำเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ Do you have some questions for me? So how long does it take to infill for the whole? The whole boat will Yes. take probably about, if we go fast, if we don't go slow, it takes 5 minutes. But because we're going slow, we maybe take 25 minutes, half an hour. The reason is I tell you, it's really because of the core Yes. and not because of the resin. The resin is actually really great because it's fast Yes. and it's really good quality resin. So there's no problem with the resin. Yes. The thing is, the viscosity is being very high. It just, especially, and the thing is, it really depends on the layup. So how much carbon you have, how much core you have, what kind of core you have. If we had a thicker core, Yes. we put grooves inside the core. Then you can go faster because basically then you can infuse faster. The problem is you don't. I can show you later. There's a sample. But basically, if you go too fast, the outside skin will have dry spots because the resin doesn't have time to go everywhere. That's really the issue with this specific product, and also because we don't have that much layers of carbon. It's only one because the boat is finished weight is finished weight demolding weight before all the fit out. The boat is about 7 kilos. 7 kilo for the Whole boat. Oh. So one side is 3.5. So, and this is a request from the customer. He wants the boats finished under 10 kilos. It's got the seat and the pedals and all the fittings and the paint and all that. So when you finish the boat, it's about 10.5. But the hull only is 7 kilos. ค่ะก็ตัวนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าน้ำหนักที่เสร็จแล้วอะค่ะจะมีแค่7 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะฉะนั้นด้านหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งของเรือค่ะจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 3.5 กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ระยะเวลาในการทำนะคะตัวนี้ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเลเยอร์เหมือนกันค่ะสมมุติว่าถ้าเลเยอร์เยอะเวลาก็อาจจะเยอะขึ้นค่ะบางครั้งก็อาจจะกินเวลาถึง20 นาทีค่ะในการอินฟิวค่ะ In this particular case, we use SR1710 because it's a high modulus resin. It's a high strength. It's actually one of the highest quality resin that Sicomin does. And it's a great resin for infusion because the viscosity is high and it's compatible with different hardeners for different applications. For example, you can use a 3304 or 3303, which we'll use this on the mold because it's high temp. And this is for high modulus. So depending on the application, we use different hardeners with the same resin. And yeah, it's as I said, it's a high quality product that allows us to do either high strength or high temperature, which is good, which is what we need. How do we check the leak? Yeah, because well, we do a leak test, but we turn off the vac, and if the bag stays, we have a gauge. Yeah, we test with the gauge as well. Yeah. This is the tube to check the leaking, right? No, this is the tube for that's the tube for vacuum. Okay. This is the vacuum tube. Okay, I can explain the system. This system is a drain. This is a vacuum pipe, right? Yeah. But it's also the catch pot. So if you have resin fumes or resin particles, Yes. they get caught in the tube and follow in the tube. And then when the tube is full of resin, this tube Yeah. gets full of resin, we just replace it. There's different catch pot design. This is just a simple, replaceable, consumable catch pot basically. Because there's one line on this catch pot, wherever the line is, this one. That's the pull line. That's the vacuum line. Okay? These are the vacuum lines that go to the part. All these lines here go to the part, right? Okay. So it's doing the peripheral vacuum basically. So in an infusion, you have two types of lines. You've got the inlets and the outlets. Yes. Okay, let me explain. ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นระบบนะคะเป็นระบบสายแวคคัมค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้คือจะเป็นสายที่ไปต่อพวกเช็คเกจนะคะส่วนตัวที่เหลือตัวนี้นะคะถ้าเกิดมีน้ำยาเรซินนะคะเหมือนหลงหรือไหลมาค่ะมันก็จะออกไปที่ตัวพอร์ตตามนี้ตามท่อออกไปตรงนู้นเลยค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวเกจนะคะที่เช็ครอยรั่วหรือว่าจุดที่รั่วนะคะ คือตอนนี้เขากำลังเปิดทำงานอยู่ แล้วก็อันนี้ค่ะพอเกจเขาลงมาตืดพอลงมาแสดงว่ามีชิ้นงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งอะค่ะที่กำลังรั่วอยู่ ซึ่งอันนี้ที่เช็คกับพี่ที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีอยู่ตัวนึงที่ยังไม่ได้ลงน้ำยาค่ะฉะนั้นเขาก็จะไม่ซีเรียสอะค่ะเรื่องว่าชิ้นงานรั่วหรือไม่รั่วแต่ว่าถ้าเกิดลงน้ำยาเมื่อไหร่ห้ามรั่วเด็ดขาดเลยค่ะสมมติว่าถ้าเกิดเช็คชิ้นงานปุ๊บไม่รั่วปุ๊บเกจตรงนี้นะคะก็จะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปหน่อยนึงค่ะไม่เยอะมากแล้วก็เมื่อกี้นะคะคุณคริสตองเขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องน้ำยาค่ะว่าทำไมตัวนี้ถึงใช้ 8822-1710 ค่ะเพราะว่าตัวนี้มีความหนืดค่อนข้างต่ำแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทนความร้อนสูงค่ะแล้วก็ตัวนี้ High Modulus ด้วยค่ะ So you see now we're going slow towards the edge here. So the resin has already reached up here, this side. And now what we need to do is we need to go all the way up here. Is the slowest, right? And only what we use is something magic, right? ค่ะตัวนี้นะคะคุณคริสตองบอกว่าได้อินฟิวค่ะเสร็จไปแล้วฝั่งหนึ่งฝั่งเนี้ยเสร็จแล้วแต่ว่าฝั่งเนี้ยเกือบเสร็จแล้วค่ะเขาบอกว่าตอนที่กำลังจะเสร็จเนี่ยจะค่อนข้างช้านิดนึงค่ะแต่ว่าเกือบเสร็จแล้วแหละ So normally what we do is we do this. We draw the line where the resin is, right? ค่ะ And then we write the time, right? And we check. Okay, we can see now how fast it will go, right? ตอนนี้นะคะเราก็คุณคริสตองค่ะมาตรงนี้ไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาจับเวลากันว่าใช้เวลาประมาณกี่นาที Yeah, it's going fast. Okay, now. But now you see they stop putting the resin inside the part. So what we want is the skins to pull the resin towards the exit. ตอนนี้นะคะเราก็ได้ How much is your total mix now, Cindy? ตอนนี้นะคะเราหยุดเอาเรซินเข้าไปแล้วค่ะให้เขาเดินกันอยู่ข้างในเรือนะคะ Are we gonna put more a little bit of resin? Yeah, a little bit more resin. So the total mix is 3 kilos. We put 3 kilos in of base, right? Yeah. And then we do it's 22 grams per 100, right? So we're plus 660 grams of hardener, and this is What the ratio again? it's 100? 100 to 22 or 35. Oh, this one is 35. Sorry. Okay. So this is wrong. So it's 1 kg and 5 gram. So this is 35 times 3 is 105. Yeah. So that's going to be 150 Yeah. gram. ตัวนี้นะคะน้ำยาอัตราส่วนค่ะ100 ต่อ 35 นะคะน้ำยาที่ใช้เพียงแค่ตัวพาร์ท A นะคะ3กิโลแล้วก็พาร์ท B ฮาร์ดเทนเนอร์นะคะ1กิโลขอบวกลบก่อนค่ะ 1,050 กรัมค่ะใช่ สมองช้านิดนึง I'm bad at math sorry Advanced math? No, that's basic math. But the different resin and different hardeners have different ratios, right? And you have to be careful because always read the spec sheet. The spec sheet will tell you everything, and it's very clear on the spec sheet. Also the pot life, temperature, cure temperature, TG, post-cure. Post-cure is important. Most people don't understand post-cure, but post-cure gives you the mechanical properties of the material. If you don't post-cure, you don't get the mechanical properties, right? And for example, you should never cut a part if there's no post-cure, because it clogs the tools. It's not hard. It's still tacky. ค่ะตอนนี้เขาก็อธิบายนะคะเหมือนประมาณว่าให้เราระวังสังเกตหน่อยว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวฮาร์ดเทนเนอร์ตัวไหนเช็คที่สเปคชีทก่อนนะคะว่าเรโชหรือว่าอัตราส่วนในการผสมเป็นเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือโพสเคียวค่ะเพื่อให้ได้คุณสมบัติที่ตรงค่ะต้องอย่าลืมนะคะแล้วก็เช็คว่าเราจะได้ค่า TG ค่าทนความร้อนสูงอะไรประมาณนี้ค่ะ 4 minutes already Yeah, it's nearly done. We're finished now. What they will do is they will check with a mirror here if there's resin everywhere. Yeah, you will check that somebody, right? Yeah.
ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณ4 กับ 5 นาทีแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะเช็คนะคะพวกขอบตรงนี้ว่าเรซินนะคะไปครบหรือเปล่าเนี่ย So this depends on the part, right? It really depends on the design of the part and the geometry of the part. This is the thing. Every part is different. Every layup is different, and everything behaves a little bit differently. And you have to learn about your parts, how you make them, and how they behave. Because, for example, temperature has an effect. Geometry has an effect. How you put the consumables have an effect. How you put your bag. All those things have an effect on how the system will infuse. And those things you can only really learn them by experience, right? The more experience you have, the more you know how to do it and the easier it gets. This is a very clean process because there's no resin on the hands, there's no tools with resins everywhere. Also the resin content is consistent throughout the part and gives you really good quality part. So the process after the part has cured, right, we do the debagging process, and that's what they're doing now. It's quite a time-consuming process after infusion because the bag is stuck to the part. So as you can see, they're doing it. They have to pull the bag everywhere, and then once they pull the bag, they pull the bag. They will pull the flange. There's a flange off. They're gonna take the flange off, and then they're gonna take the peel ply off, and then trim it. And then once the other side is cured that we infused this morning, they're gonna join them. ค่ะตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะแกะค่ะแกะออกก็คือวิธีการแกะก็คือจะแกะตัวเบกกิ้งฟิล์มออกก่อนนะคะนี่แล้วก็ต่อด้วยพวกแบบชั้นพิวพายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแกะออกมาได้เลยแล้วพอแกะเสร็จปุ๊บชิ้นส่วนนี้แล้วก็ชิ้นส่วนที่เราทำไปเมื่อเช้านะคะก็เดี๋ยวเราจะมาจอยกันค่ะต่อเป็นเรือ Oh, I can show you a finished product. It's in the spray booth. If you follow me, I'll show you. Okay. This one. It is same of last time that I been here. This boat. I don't know. Yeah, I think so. That's a new one. So this is a hull. He's painted it this morning, so it's still a bit sticky, right? But I will show you the inside. If you see here. Yeah. Be careful with Can I this. touch? Yeah, you can touch it, but it's still a bit sticky. So. So you see that's the join line in the middle, I see. and that's the inside of the part, right? So we build one half and the other half, and then we assemble the two halves together. Yeah. And what the material that you join two part together? Oh, it's a glue. It's epoxy glue. But we use wood. It's still sticky. They're gonna kill me. Anyway, they're gonna sand it again because that's a primer, right? So that's a primer paint. So they will sand this again. But basically now it's ready for the final sanding. Yeah. The final sanding is going to be wet sanding normally, or also dry sanding. It depends what we want to do. And then they do the final paint, right? So colors or whatever they want to do. This is a primer. The white is a primer. อันนี้นะคะเขาก็อธิบายว่าเมื่อกี้ที่เราหงายกันน่ะแล้วก็ตรงเส้นตรงกลางอะค่ะก็คือจะเป็นเส้นของ2พาร์ทที่เราทำกันเมื่อเช้านะคะแล้วก็ส่วนตัวที่เอามาจอยกันหรือเอามาเชื่อมกันนะคะจะเป็นกาวอีพ็อกซี่ค่ะที่เป็นตัวที่แบบเหนียวมากเลยส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวรอมาขัดมาแซนดิ้งอีกรอบนึงค่ะแล้วก็เขาบอกว่าวิธีการขัดอาจจะเป็นแบบตัวเวทโปรเซสแล้วก็แต่ว่ายังไงก็ต้องมาดูอากาศกันอีกทีนึงเนาะว่าอากาศจะเป็นยังไงสุดท้ายเราก็ลงสีค่ะเห็นAlso, this is epoxy paint, right? So we go with an epoxy primer on top of the epoxy resin, basically. So we in the case of this boat, we also put the paint in the mold before the infusion. ค่ะแล้วก็ตัวสีนะคะเราก็ใช้เป็นตัวสีที่เป็น epoxy เช่นกันค่ะก็คือเน้นคุณภาพเลยค่ะตัวนี้ไปค่ะพร้อมกลับบ้านแล้วค่ะเรืออยู่ในรถแล้ววันนี้นะคะขอบคุณนะคะบาบาโรซ่าค่ะแล้วก็คุณคริสตองนะคะที่ให้ความรู้อธิบายกับเราค่ะยังไงนัดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะบ๊ายบายค่ะ